Mekteb abeno. Nameyê mi Selma ya. Ez eyro ro werişta. Ez zaf keyfweş a, çunkî eyro mekteb abeno. Mekteb, embaz û melimê mi zaf kotî mi vîr. Mi kincî xwu yê mektebî dayî xwu ra. Mi arayî kerd. Mi çanteyê xwu girot û ez keye ra vecîyaya. Mi rayîr de embazî xwu Zeynep û Ehmed dîyî. Zeynep emser sinifa pancin de wanena, Ehmed zî sinifa hotin de waneno. Ma hîrê embazî yo mehla de cuyenî, ma pîya şîyî mekteb. Mi mekteb de embazî xwu yê bînî dîyî. Ma pîya şîyî sinifa xwu. Emser yo talebeya newe ame sinifa ma. Nameyê embaza ma yê newe Halîme ya. Halîme şaristanê Xarpêtî ra ameya. Ma yobînan dir bîyê şinasî. Ez û Halîme ma mekteb de geyrayî. Mektebê ma çar qat o. Kantîn, atolyeyê muzîk û resimî qata yoyin de yî. Qata diyin de wadeyê meliman û îdare estî. Sinifa ma qata hîryin de ya. Kitabxane û laboratuvarî zî qata çarin de yî.